Bethuna nimvile okanye nimbonile uMpumelelo efakela ulwandle ipressure yoba abe nomntana, ngoba ayikho enye into endingathi ebeyenza ngaphandleni kwaleyo. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke ku-season 3 episode 3 wezingane zesithembu sibone ke uMpumelelo kunye nolwandle behamba esithi uMpumelelo ufuna uyobonisa ulwandle intombi yakhe enguAmahle. uAmahle ke ngulocaba uMpumelelo athi uzamtshata. Asazi ke noba uyi-virgin ngoba wethe ufuna ukwenza i-first wife ibe ngumntu oyi-virgin. So ke ngoku sababona ke endleleni ebheka khona uMpumelelo esithi kulwandle ufuna uba akhe amse kwadokotela okanye ufuna ukhe amse kwagqirha for uba ulwandle ayojongwa uba ingaba udubula iimbumbulu eziphilayo okanye udubula iimbumbulu zerabha. Loo ntetha ke ngeyoba uthi ulwandle inoba mhlawumbi akafumani bantwana, mhlawumbi ke xeleli nentombazana inoba uchama ijusi akamithisi. So ke ulwandle naye ke waphendula ke esithi hayi uyamqinisekisa uba akho nto ingamanga kakuhle kuyo, yonke into ime kakuhle. Andiyazi ke noba ulwandle utshiso kuba sesukumithisa okanye unayo umntana, ngoba akho nto ingako siyivayo ngayo ngaphandle nje kwee-rumors ke sive kuthiwe umithisile siphinde sive kuthiwe umntana akasaphili. So ke uMpumelelo ungalindela into yoba kuye mhlawumbi uzawucebisa ulwandle uba heyi lwandle usebenzise i-protection, ngoba kaloku besikhe sava kwizingane zesithembu ku-season 2 uba yena bekhe wafumana negcushuwa okanye i-STI, isifo sangaphantsi. And then kuphinde ke ngoku kule episode besivile uTirelo xa kubonisa into ezawudlala kule veki zayo exelela utata uMusa Mthethwa uba uMpumelelo ukhe angondli nokukondla umntana. Ngumntu wokugqibela ke ngoku yena uba angabe equestiona abantu uba bayamithisa okanye bamithisi na, exakwe kumithisa kwakhe yena. Hayi ke ulwandle naye shem wazithethelela wathi hayi yena akho nto irongo kuyo, yonke into ime kakuhle. Uyamqinisekisa ngaleyo into, yonke into ime kakuhle kuye. Asiyazi ke ntoba mhlawumbi sekhe wakhulelisa. Khawufana ucinge ke ngoku ulwandle as ubrother wakhe omncinci xa enovela mhlawumbi abe under pressure okanye afune uprova ipoint uba hayi nayo uyamithisa, uyaqonda uba uzawuhamba ke ngoku azame afune umithisa for uprova kubrother wakhe uba hayi andidubuli rubber bullets. Bethuna, anyways guys, khanitshoneni uba niyibone njani le ntetha kaMpumelelo yofunisa ulwandle kwagqirha kuba ulwandle engekabi namntana as ubig brother. Mamgobhozi, uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.